aleyküm. Efirde Zaman, noyabrniñ biri, Qırım işğaliniñ 1343-nci künü. Studiyada Mavile Muhtarova çalışa. Bugün Ukraina konsulı Ruslan Zeytullayevni Başkortostan apishanesinde ziyaret etmeli. Bunı advokat Edem Semedlâyev haber etti. Hizb ut-Tahrir davası çerçivesinde mahküm etilgen qırımlı Ukrainağa avuştırılmasına dair beş ariza berdi. Cevap şimdilik yoq. Eki ay evelsi Ruslan Zeytullayev Rostov-na-Donu şeerinden Başkortostanğa avuştırılğan edi. SİZO hadimleri ondan aşnı çekip alğan eken. Ruslan Zeytullayev işğal etilgen Qırımda Hizb ut-Tahrir teşkilâtınıñ qurmasında qabaatlandı. İşğalciler onı on beş yılğa azatlıqtan marum etti. При выезде СИЗО из Ростова был инцидент. Сотрудники СИЗО украли, можно сказать, 10 банок тушенок у него. Поэтому он после того, как продержал голодовку, ехал практически голодный, что как бы, ну, повлияло на его, конечно же, состояние. Bağçasaraydaki tintüvlerniñ şaatı davasında ekspertiza yapılacaq. Şevket Razakov sözde politsiya hadiminiñ betine tükürgeninde şeklene. Advokatı Mamet Mambetovnıñ aytqanına köre, ekspertiza neticeleri esasında tahqiqat qarar çıqaracaqtır. Şevket Razakov bu sene aprel ayında Bağçasarayda keçirilgen tintüvlerniñ şaatı oldı. Oktâbr ayında oña qarşı cinaiy iş açıldı. İşğalciler o, politsiya hadiminiñ betine tükürip, aqaretledi, dey. Следователь поставил вопрос перед судебным экспертом, может ли тот момент, именно связанный с плевком в отношении в адрес работника правоохранительных органов, считаться оскорбительным каким-то поведением. И второй момент, который вопрос поставлен перед судебным экспертом, криминалистом, это портретная экспертиза. Server Zekeryayevniñ ömür arqadaşı tintüv aqqında ikâye etti. İşğalciler olarnıñ evlerine oktâbrniñ on birinde kelgen edi. Server Zekeryayevni Hizb ut-Tahrir teşkilâtı ile bağ tutmasında qabaatlap, eki ayğa nezaret altına aldılar. Onıñ 12 balası bar, lâkin qadılar buña qulaq asmadı. Sözde mahkeme, cezasını deñiştirmek muracaatını red etti. Побежали все уже по местам, даже не согласия, ничего. В спальню начали все ковырять фонариками, за коврами, за паласами. Подняли кровать, отодвинули комоды. Один пошел из них во дворе, погулял, погулял, о, говорит, нашел. Принес какую-то железку, мы потом смотрим, детский стульчик поломал. В этом году у нас годовщина 20-летия совместной жизни. И ровно в этот день силовики сделали нам хороший подарок, забрали нашу бабашку, моего мужа. Важко скучаю по нему. Ukrainanıñ işğal etilgen Qırımda insan aqlarına dair rezolütsiyasınıñ leyhasına otuzdan ziyade devlet qol tuttı. Bunı Ukrainanıñ Birleşken Milletler vekili Oleg Nikolenko bildirdi. Keçenleri Kiyev bu vesiqanı Birleşken Milletlerniñ Üçünci komitet assambleyasına kirsetti. Ukraina diplomatınıñ bildirgenine köre, rezolütsiyağa rey berüv noyabrniñ ortalarında beklenile. Bundan soñ dekabr ayında o, Baş Assambleyada muzakerege çıqarılacaqtır. Keçken sene Ukrainanıñ Qırım rezolütsiyasına Birleşken Milletlerde 70 devlet qol tutqan edi. Сьогодні у Нью-Йорку делегація України внесла до секретаріату третього комітету Генасамблеї проект оновленої резолюції по Криму. Наразі співавторами документа виступили 34 країни, і в ньому, зокрема, міститься вимога до Росії виконати рішення Міжнародного суду ООН щодо скасування заборони Меджлісу кримськотатарського народу. İşğalci Rusiye akimiyetiniñ qırımtatarlarğa qarşı yapqan ücümleri aqqında bütün dünya ziyadece bilmeli. Ukraina Tış işler nazirligi böyle maqsat qoyıp, informatsion programmasını başlata. Bu aqta nazir Pavlo Klimkin bildirdi. Onıñ aytqanına köre, bu kampaniya Qırımnıñ işğalden qurtaruvında rezolütsiya yanında quvet berici alet kibi körüne. Bu leyhanıñ birinci iştirakçisi Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz oldı. Це кампанія для того, щоб показати, що реально відбувається на території окупованого Криму, де ніхто не почуває себе в безпеці, де арешт загрожує кожному, хто є Проукраїнським, де заборонена освіта українською, де заборонений меджліс, де знову відбувається призов в злочинні російські збройні сили. Qırımlılar Vatanını azat etmek içün barışçı narazılıq usullarını qullanmalı. Bu aqta Ahtem Çiygoz Kiyevde qırımtatar gençlerinen körüşip ayttı. Meclis reisiniñ muavini Qırımnı işğalden qurtarmaq içün elinden kelgenini yapmağa çağırdı. O, yarımada ile bağ tutmaq kerek dep qayd etti. Ahtem Çiygoz Ukrainanıñ farqlı şeerlerinde qırımtatar yaşlarınen körüşmege niyetlene. Все, что они здесь достигают, должно быть во имя Родины. И, естественно, самое главное, они ни на минуту не должны забывать, что они, э, каждый должны использовать возможность ехать домой. Как бы там тяжело не было, лучше с народом эти тяжести проходить, чем со стороны сочувствовать. Молодежь идеологически мобилизирована, она более образована, она знает, чего она хочет. Вот, поэтому нужен повод. İşğal etilgen Qırımnıñ memuriy sıñırındaki kiriş-çıqış noqtaları açıldı. Bugün gece saat birlerde Çonğar, Kalançak ve Çaplınka keçiş noqtaları qapatılğan edi. İşğalciler bunıñ sebebi tehnik hatalar oldı, dep bildire. Ukraina Devlet sıñır hızmeti Qırımğa barıp çıqmaqtan bugün vazgeçmege çağırğan edi. Qırımğa energiya yetmey. Bunı işğal altındaki yarımadanıñ sözde yolbaşçısı Sergey Aksönov ayttı. Avalar pek tez soğudı, amma işğalciler buña azır degil edi. Qırımlılarnıñ evlerinde elektrik energiyası sıq-sıq kesile, işğalcilerniñ arbiy bölüklerinde ise elektrikler kesilmeycektir. Nyü-Yorkta terakt, yük taşığan araba toplaşıp turğan insanlarnı qaqtı. Sekiz insan elâk oldı, on biri yaralandı. Adise Manhettende olıp keçti. Yük maşinası insanlarnı basıp, mektepniñ bala avtobusına uruldı, aydavcı arabadan silânen çıqtı. Politsiya ücüm etkenini toqtatıp, yaqaladı. O, Özbekistan doğma. Trampnıñ fikrine köre, Nyü-Yorkta olğan facia hasta ve aqıldan zayıf insan tarafından yapılması mümkün. Bazı malümatlarğa köre, onıñ İslâm devleti terrorist teşkilâtı ile alâqaları ola bile. Один из полицейских ранил нападавшего. В настоящее время он госпитализирован и под стражей. У него изъяты пистолет для пейнтбола и неогнестрельное оружие. На основании имеющейся информации можно утверждать, что это был акт терроризма. Arsen Avakovnıñ oğlu Aleksandrnıñ cezası bugün belgilenecek. Tünevin onı habarcılıqqa qarşı Milliy büro hadimleri Kiyevde yaqaladı. Harkovdeki evinde ise tintüv keçirildi. Aleksandr Avakov on dört buçuq million grivna miqdarında devlet parasını hırsızlamasında şeklene. Eki yıl evelsi İç işler nazirligi ATO içün çantalar satın alğan edi. Bu dava çerçivesinde babasınıñ sabıq muavini Sergey Çebotar da yaqalandı. NABU hadimleri keç qalğanı içün mahkeme oturışı bugünge qaldırıldı. Ми маємо право приймати клопотання до 18:00. Тобто на даний час, зараз уже 18:00, клопотання, яке вас цікавить безпосередньо, до суду не надходило. Keçken künü ATO alanında bir ukrain arbiyi elâk oldı, beşi yaralandı. Duşman mayın atıcı, granata atıcı ve büyük kalibrli pulemötlarnı qullana. ATO alanında Gürcistan göñüllisi istihbaratçı Georgiy Saralidze de elâk oldı. Окупанти майже дві години били зі 122-міліметрової артилерії, мінометів калібру 120 міліметрів, гранатометів та кулеметів по оборонцях Широкіного, що на Приморському напрямку. Наші воїни відповідали противнику із піхотного озброєння. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 17 разів порушили режим тиші. Şimdilik bu soñki haberimizdir. Yañı haberlerni saat on ekide seyir etiñiz. ATRden ayırılmañız. Мене звати Ліза Цареградська. Телеканал АТР з'явився у моєму житті несподівано, але не випадково. Без зайвого пафосу стверджую, що цей канал та оточення, в якому я опинилася, докорінно.